Hun hong cing ta ahih manin ah, hun pan nuam ta ahih manin Lai Siangtho i sim ding a, i vekin ah, inntek tulai tuni-a i tutpih, dahna i tutpih inntek teng hih lamah a dimin na na tu unla, cih khat. Hun sehten hun uk ding kei hong seh ahih manin ah kei ding ding in ah, masa in ah, Lai Siangtho sim ding i manin a vekin ah ding photphot dih ni, ahi vekin Pasian zahtakna tawh ding khawm photphot ni in ah. Lai Siangtho sim masa ning. Tua ciangin Jesu in, "Keimah in a sisa mite thosakin a hingsak thei pa ka hi hi. Kei hong um mi peuhmah a sih hangin nungta ding hi. Amah a nungta a kei hong um mite si ngei nawn lo ding hi. Hih thu na um hiam?" a ci hi. I simkhiat Martha-te, Mary-te unau le Topa Jesu kihona hi a, a sisa Lazarus tawh a nasep ding a kipatna thu Lungdamna Johan a lian 11na hi cih tua gen nuam ing. I simkhiat, "Kei a hong um mi peuhmah a sih hangin nungta kik ding hi," cih pen i upna hi in ah, siatna munah dahna i tuahte i zat ding kammal taktak hi cih tuni in ah pulak heng. I simkhiat Pasian kammal in a hehnepna cing piaksak ta hen. Lianpi tawh kisai in ah ang tuna kipat a kitheito mahmah hi a, kei bang Sia Kham tawh 2004 in ah inn khat ah omkhawm, 2005 ciang innkuanpihte hong tun ciang a, a kikhen pan hi in ah, innkuan khat bang lian ah omkhawmkhawm hi in ah, ahi zongin i conference hangin kipai thei lo in ah, zani zingsang ka na pai kha a, amau zong nong pai dih mah kong lamen uh hong ci bilbil ahih man kei zong angtang zaw ing. Ahi zongin ah, ni nga ni a sih ni in ah, Nu Don in ko hun zan ngin zani hun bawl in ah, ni nga ni peuhmah lianpi ka cih nak leh ka mittui kia lian, pau thei lo ahih ciang a, ka hih ciangin ah thu zong ka gen zo kei, ka gen thei kei, tuni teh ka na vang mahmah ci-in ah, tua ka na phak theihna hi in, tuni zong kipha thei lo in ah, amau zong theisiam, mimal in ah theisiam in ah lamen ing cih tua khat thu masa in gen nuam ing. A pha thei i pawlpi in zong a diakdiak in ah, Nu Cing Nu i nu i tutpihna ah i pawlpi in zong ummawhsak na pha thei lo ding. A hang in ah kei bek hi lo, pawlpi pawi tawh hong kituak ahih manin ci-in ah, i pawi lamah nasia takin ah Pasian gam ading a na pai ka hi uh a, i hi a, ci ni maw, i hi a, inntek bangkuang a dahten zong dahpih lo hi cih hong sangsiam ding hi cih pen lametna i nei a, i pai hangin ah amau kiangah pawlpi in ah i dahpihna i lungsim om veve hi cih tuni in ah hong pulak khia nuam ing. Hong pai lo khempeuh ten zong thungetna tawh hong panpih hi ung, ka lungsim huai zong taksa a gingkhia zong in ah cih tuni in ah thu masa in ah pawlpi a in ah hong genkhia hing cih tua khat. Hi hen la tun dingsuak ni in ah, patna thu Sia Suan No in hong ngetsak hen la, tua ciangin ah amah, la dawng khat, vial khat bek sa ding maw? Tang khat le a sak kik le, tang khat le a sak kik ci lo na. La dawng khat nidang lai-a dan na, vial khat sa ding. Tua khit ciangin ah, gospel lam pan Pu Ro Siam in ah hun tomno hong zang ding. Tua khit ciangin ah pawlpi pan thugenna, President Pu na na kiging hen la pawlpi pan maw. Tua khit ciangin ah Tuimang Vuntawi in zong tunin a kitutpih a kigawm ahihna hong na kiging ding. Tua khit ciangin ah inntek lam pan hong hi to ding a, inntek a man ciangin ah hunpi, Pu Kapa hi in ah, hun zui in ah kimeihset to ni in ah, tua khit teh tawpna ah thungetsakna Sia Suan Khup in nei ding a, hunpi kamphensak ding Sia Thang cih hih teng vai khat a kizasak hi hang ei. A masa in ah Sia Suan No pan ah thu ngetsak hen la, tete la dingsuak in la dawng khat i sa ding a, tua khit teh, tua sa khit teh nuamtakin tu pah tuni. Thu ngen ni leh, kote hong it tawntung Jesu Topa, na tawh lungdam ko in na min hong pahtawi masa ung. Ka nuam hun un zong kote tawh hong omkhawm in, khitui luangin dah in ka kah hun laitak nangawn un hong ompih zaw kan lai Jesu Topa, na tawh lungdam ko sawnsawn ung. Tuni sanggampa Lianpi hong nusiatna hangin ah, a dah a kapte lakah hi tuni hiah Cingnu le a innkuanpih khempeuh pawlpi in ka dahpih vua. Aw, tuni-in Topa aw, leitung ci le sa le leitung ngeinate kam le aw paute in ka hehnem siam kei vua. Ahi zong Topa Jesu, nangma min tawh pawlpi in hehnepna hun pha hong ngahsak na hih manin na tawh lungdamna kong ko hi. Hih hun tomno sungah nangma kammal tawh hehnem tha pia ding siapa ahi zongin, hun ukte a kipan hun geelna vaihawmna khempeuh ah nangma Kha Siangtho in hong tonpih inla, nuamtakin hun limcitak ka zat theihna dingun hong makaih a nong tonpih ding utin Jesu Khrist nangma min tawh kong ki-ap uh hi. Amen. Pasian min phatna nei suak ni in ah, Topa tawh tonkhawm in. Halleluiah. Eite pen i dah pen hun nangawn Topa tawh tonkhop ding a hanciamte hi a, phatkhopna Jesu min tawh neikhawm ding hi hang. Topa tawh tonkhawm in, bangbang piang ta leh, na lampi khuamial hang amah nungzui in. Na galte hong ne in, a lauhuai hangin Jesu tawh ton leteh kitak ding om kei. Tonkhawm in, hangtak mainawt in, na tha hong khauhsak ding hi. Nisimin amah tawh pai in, na khualzinna lam hong pi ding hi. Topa tawh tonkhawm in, na paina peuh ah. Topa tawh tonkhawm in, na paina peuh ah, khuamial na lim sungah lam hong hilh ding hi. Amah vangin na lampi hong tangsak ding, keugaw gam zong lo no na hong piangsak ding. Tonkhawm in, hangtak mainawt in, na tha hong khauhsak ding hi. Nisimin amah tawh pai in, na khualzinna lam hong pi ding hi. Topa tawh tonkhawm in, nang thu tawlnga ken. Topa tawh tonkhawm in, nang thu tawlnga ken. Hong thupiakna bangin na gamta ding hi. Hong sawlna bangbangin amah thamuang in, Jesu nung na zui leh na khial ngei kei ding. Tonkhawm in, hangtak mainawt hausak ding hi. Nisimin amah tawh pai-in na khualzinna lam hong pi ding. Tonkhawm in, tonkhawm in, hangtak mainawt in, na tha hong khauhsak ding hi. Nisimin amah tawh pai-in na khualzinna lam hong pi ding hi. Nuam thei thei in tuni-in ah i gen mah bangin ah, i gelna hi lo, i vaihawmna hi lo, thungetna zong i hel hi lo khat i tuah ciangin ah, i ngeina a dan a pawlpi in a kitutpih hi a, tua tawh kizui in dente hong gen sam vak in ah, i tel dingin ah tuni, Tuimang Vontawi in zong hih bang ciang a kitutpih den hi a, ahi zongin ah inn parking tawh kisai a lemlohna hang tuni a kigawm ahih lam zong a thei nai lo uh honkhat i om leh nong theihsak nadingun ah i kitheisak, i kiphawksak hi cih tua hong gen nuam ing. Ei pen a diakdiakin ah mailam, a beisa nak gen khin mahmah ka hih ciang a, a gen nawn lo ka hi a, lengna taktak dingin ah i innte, i parkingte a lem lo kitam mahmah a, tuate a lengna mahmah dong, lengna di, lengna siam ding zong kihaksa e maw? Parking nangawn kiparking thei nai lo. Stop sign khawng a park lenlan, a kiu khawng a park lenlan, leh park cih khawng, a ciang a mi a uan a thuatna khawng ah park kha cih dan. A lang tawh a park in hih lai-ah a mawtaw lian pai thei lo cih ahih ciang a, a ei mahmah zong a kisam kha hi in um ing in ah, mailam ah zong lengna siam i suah dingin ah kimakaih leng uthuai sa ing. Tua ahih manin tua zong thu nih a kihel ahih lam phawk ni cih tua. Ahih leh tuni in ah gospel ci diam aw, pawi hong simte meihsetna nei masa ni in ah, a masa in ah Sia Ceu Lian hong ding dih uh. Halleluiah. Khutbetna tawh muak ni. Sia Ceu Khan Lian hi in ah, amah ya Baltimore a ya Sia Kap a te tawh pawlpi khat hi a, hong tun zong sawt nai loin, a khualui pen Dalkhai khualui hi ei. I khuavengte hi a ci zong tam peuhmah in cin maw? Midang het lo in ah hih lai vial bangzah khat kei thei a bel thum vei mawng pai mahmah ta maw? Khat vei pawi sim, khat vei gospel tun hong pai in ah, hong pai in midang het lo. Hih lai zong ama pawlpi zam ai tuat hi in ah, kha lamah zong kidim mahmah, thunget zong hat mahmah. Kei tawh zong tawmvei sung inn vak thunget ka kithuah uh a, kiniamkhiat in nuam ka sa mahmah a, Sia Lian pen thupi sa ing cih tua gen nuam ing ei. A zinu Eng zong pai leh, nasia mahmah maw? A mel la hoih, Pasian thu zong hat cih. Tuni in ah amah pawi sim hi in ah, hong tam theih manin ah eite tawh kikhawmkhawm hi lai, hehnep tutpihna a zangkhawm hi lai hi cih tuni in ah tua gen nuam ing. A diakin ah ya Sia Tuan Pute unau teng bang, a tupa uh ci di, elo, a nu, Nu Huai ta maw tawh. Nu Huai no ko thei maw, ko thei cin leng a thei tampi tak om ding, a thei nawn lo tampi tak, a tapa bang aman a na pattahsak hi in ah, taksa zong it mahmah, hong khual mahmah khat, ei bek hi lo maw, hong khual mahmah khat ahih manin ah, ei zong pa bang a i ngaihsut khat hi cih tuni in tua gen nuam ing ei. Tua ciang na Pu Ro Siam ding thei dia. Ya, Pu Ro Siam pen den cia hun zang ding maw? Khutbetna tawh muak ziahziah ding le. Halleluiah. Amah pen kum 92 pha in ah tangval ci maw, man ka tangval ci ei. Nung, tuni mahmah zong aw, ka zi si khin zi nei nawn lo ka cia, tu laitak kei tangval hing ci in ah ama gen hi maw. Kilamen i om le zong a phone number lak thei ei ci khawng gen leng maw. Tua in ah amah, a diak in ah ko UPC te a ding in ah UPC a suah zawh kum 76 pha hi. Tua hi in ah Kawlgam ah UPC a din a, a dinpih hi in ah, tua a kipat tu dong Topan tha guan in cidamna pia in, tuni ciang zong ka cisa, ka dekna, ka luna, ka kawngna cih zong om lo ci hi. A lamdang dan. Ei bel kawngna luna cia kimek dih hong kihehsuah dekdek liang a maw taw. Ei a tu gualgual teng kawng mek a kibuai mahmah. Cih dan in. Tua ahih manin a lamdang mahmah hi, dente hun tomno zang ding maw. Tete Pu Kapa, Sia Kapa ang ding dih lo. Khutbetna tawh muak dih ni. Sia Kap Lian hi in ah lungdam ei. Amah pen ka kithei uh sawt mahmah. 2000 kum a guam ah ko omkhawm maw. Tua pan a hi in ah a diakin a zi mahmah zong maw, Pu Lian ci tanu hi ei. In ah kuamah a midang om vet lo, si le sa mahmah in zong maw. Pawlpi ah Mizo UPC Baltimore ah DC gei ah aman senior pastor, amah pastor, church pastor a sep laitak hi in ah, nakpi tak tunin hun hong zang ding ahih man lungdam hi cih tua teng meihsanna hi hen la, tua lo in ah tun Pu Ro Siam in a ut bangbang a gen dih in ah sam ni ei. Kam zong phen kei nin, a den ciang kei man a tom in ah hong phen ziau lel ning ei. Phen khia lam le nuai pan kihuh zel lo dia. Ei pa, a kihuh thei pawl i cia maw. Kei mahmah sang Mizo pau siam zaw leng kilawm vaw ka aw dan khat. Pu Ro Siam, thusawi tur i duh turin kan sawm a. Kan sawm a che. Hun tomno zang ding nong pai thei dia. Len to di vo, a ciah let ta khul di. I man len di ni. A cak ve tho. Nan duh dandan soi rawh. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Topa Jesu pahtawi in om ta hen. Topa Jesu khat bek pahtawi in om ta hen. Amen. Thum kawm Pasian hi lo ah, khat bek Pasian hi. Halleluiah. Khat bek Pasian neitute kan hi. Vantung kah ding kan hi. Halleluiah. Amen. Lungdam mahmah e. Kei pen hei ngalkap ka siam lai in hei Tho Khaite, hei kei Khamtung ah chuan maw, Tho Khai hi a rank Myanmar pi army ah chuan a rank sang penpen hi, Brigadier Tho Khai a ni maw. Tin, Pau Khan Thang te, Khen Za Mung a te, hei ka pute vive hi ni. Kei pen motor car kihawl in a maw, an motor car, Tho Khai chu Brigadier Tho Khai nia, a vui ni ah pawh thu ka va sawi ni. Ni, chutiang chu ni, chuvang chuan chu chu, hei, unau Tidim hi ka hmangaih em em a, Seidai Khan Pau, a fate vun nih ka hmu ka lungzuang mahmah hi. Ni, Seidai Khan Pau pen, amah pen pai zo ta, khin mah pai zo ta. Tuate kingaihsun a, lungleng mahmah hi. Kei pen 1949 ah UPC ah kiom in maw, ka UPC service pen kum 76 hi ta. Halleluiah, Topa Jesu pahtawi ta hen. Lungdam mahmah tun dong kei pen. Nia, Chianma zi lam pen, Chianma zi pen kei hrisel mahmah in a, natna luna awmna khuasik pawh om lovin maw, vun ni thleng hian ka la vak thei ni, ka lawm a ni. Hei Reverend Kap Lian ahi, Ka lei Pathian ni. Ani hian welcome court in min rawn ko va. Tah chuan kan chhungkua mi panga kan lo thleng thla a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Ani hi min hmangaih em em a ni. Chuvang chuan ka sawi lo thei lo va. Chuvangin hei, helaiah, sei mal kal te, ok pai lo. Sei mai kal a hi aw. Mihai pa. Doctor Thian Pau pen Kalemyo ah, aw, kei pen Sizang pi, Sizang zingah a hai penpen hi a ti. Sizang zingah maw, UPC amah pen hoih mahmah ne, Sizang ah pen kei pen a hai penpen hi ka ti. Ciang pawh hei sia, Michael te ne e, amah nen hin rong kan bawl nasa a, ka ngai em em a, khai, tui damdawi te a siam a, kan bei nasa ni, revival hi eng lai pawh nasa reng mah ni, sei, Michael nen hian, a ropui ka ti a ni. Chuvang chuan heng te hi, hei in biakinn ah hian zanin ah kan rawn inkhawm a, kan lawm em em mai a, biakinn te in nei tha. Tunah hmun dangah location te pawh an lei tawh a, chung in sak hun phuan phuai te pawh kan lo kal ang chu, kan lo kal leh ang chu. E khai, kan rawn lam lut ang chu tawn a maw. Amen. Hallelujah. A va lawmawm em e, kei pen tangval hi. Nupu, tangval hi. Tangval lai hi. Sei Michael an i ka thiannu tur se min zonsak dawn i kha. Amen. Hallelujah. UPC pen fiamthu han sawi te a nuam maw. Kan hlim em em. Kan ha hi 32 a lang reng mai, Lalpa fakin awm rawh se. UPC chu nuam mahmah hi ni. Hei. R Sangthangan, UPC chu a nuam lutuk e, thenawmte in inn pawh hi mei in va hal la ka duh a ni ti. Mei ka ti. A nuam lutuk a UPC ni maw. Thenawmte inn pawh mei va hal mai kha a duh tawh a nih kha ka ti khan. Chuvang chuanin heng te e ka ngaihtuah thin a, ropui. Kan vannei lutuk e, kan vannei lutuk e, kan vannei lutuk e. A lawmawm ka ti a ni. Pawh ni se, pawh ni ka lawm a, ṭawngṭaina kan nei a ka aw. Hallelujah. Hallelujah. Thlarau Thianghlim e, a le chum dinga hruaitu Lal Immanuel, lo nai le rawh. Thlarau kong thim bata. Ka va lai hian lo eng le la, a pialral vat par si eng mawi tak chu. Aw van arsi, aw van arsi eng mawi, ka sandamtu le ka Lal duhawm ber in e. A lungngaihna fawn a velin ral lo, a lian mah sela, himna Lalpa ka bel ang kumkhua in. Lungngaihna fawn vel, lungngaihna fawn vel he khawvel Lalpa Isu. Hallelujah, khawvel ah hin Lalpa om pawh nuam tawh lo in. Chuvang chuan Lalpa ni Hebrai bung 11 ah chuan, ringtuten he khawvel om tlak a ni lo tiin, Hebrai bung 11, sang 13 ah, sang 38 ah kan lo ziak tawh. Chuvangin Lalpa vawh hian Lalpa ringtute, a ni he khawvel ah ring lotute nen kan in om pawlh a, a nuam lo khawp mai. Eng pawh ni se Lalpa vawh hian, hun tha hun tum tak mai hei min pe a, kan fapa duh tak mai Lianpi, Lalpa khawvel a chhuahsan, kan hmangaih em em, kan hmangaih em em a ni. Lalpa vawh hian kan sun nasa, kan sun, kan tih theih pakhat mah om lo. Amaherawhchu tunah hian Lalpa Isu, amen, hallelujah. A taksa chu a ni, Lalpa Ecclesiastes kan hmuh ang khan Lalpa Isu vaivut a siam a ni a. A petu thlarau hnenah hian amah chu kir leh ta ni. Vaivut chu vaivut angin a om a, a tla leh a, a petu thlarau hnenah a kir leh tih thu kan hmu ni. Chuvang chuan vawh ni ah Lalpa kan fapa kan hmangaih em em chu. Tunah hian Lalpa, tunah hian, Funeral service te pawh kan la nei lo va ni. Tunah hian eng pawh ni se, aw, an chhungkua, an family te, kohhran zawng zawng hi hnem la, Lalpa nangin awmpui tlat la Lalpa, an mittui te hru la Lalpa, aw, thlamuanna thar pe ang che, an chungah ni an eng zel ang che, kan lawm e Lalpa Isu hming fakin awm rawh se. He Lalpa lianpui a, khawvel lo chhiatsanna aṭang hian keimahni lam pawh Krista, kan hrehawm tuarna hi Krista, nangma ropuina lo par chhuak rawh se. Lalpa, nangma ropuina lo par chhuak rawh se. He lungngaihna rapthlak tak Krista, nangma ropuina lo par chhuak rawh se. Lawmna lo par chhuak rawh se. Aw, vawiin ni hian Lalpa kan tih theih va tlem te lu lem Lalpa. Ni, hallelujah. A tana kan program kan hman zawng zawng te, kan item hman zawng zawng te, chunglam thiltihtheihna ropui takin Lalpa na rawn thawk ang che. A ni, Lalpa Solomon an, Lalpa, nangma chenna in biakbuk thianghlim a sa a, a hawn ni ah te khan darbenthek te, khuang te nen, Lalpa, nangma an hmuak che. Aw Lalpa, nangma nau che, Sikaina chhumpui tak chuan Lalpa, biakbuk chu Lalpa i zuk tikhat rawh mai a. Lalpa, Levi a chite pawn rawngbawl thei lo hialin a awm a ni tih kan hrilh. Chiang bawk chuan helai hi Lalpa, hallelujah, kan hun hman zawng zawng hi chunglam ata Thlarau Thianghlim a thaw ropui tak lo thleng rawh se. I Thlarau Thianghlim a thaw ropui tak lo thleng rawh se. Kan zavaiin Thlarau Thianghlim thuam bawk se. Kan hunte hunbi zawng zawng hi Lalpa nangma ropuina turin Isu i kut thianghlimah kan rawn hlan e. Amen. Ka lawm e. Lungdam ei. Topan cidam khansau nang piaksak semsem ta hen. I kah lei nana dawn vo. A tomin gen a kulna le a thei lo, kei sang a thei lo om lai veve dete maw, tawm kha ngen ni ngei. Tawm khat dena ka gen teng mah gen e maw, tua ka cidam hi, ka banga ka lu zong na lo hi, ka awm zong na nai lo hi, a cih teng gen hi na, tete, tangval lai nga cih zong man gen maw, ka zi di pen Sia Michael zon sak hen ci na, amau gel, tavuan kipia ven, ei huh theih zah om kei in maw, tua khat zong gen maw, amah a ciamvuih zong hi sam in a, a yang no zong thei maw, pasalten a sih dong banga khat deih cih khat paunak om e te zong deih thei lel in um veve ing. Tua ciangin ah Pasian thu hangin ah a hai ngam Sia Michael te, kote, Sia Wan Thian Pau te hi a ci. Sia Michael in ah tui hong bawl in damdawi hong pia in kidam hi, tua hang min mi hai ci hi. Pasian hang hai a tangte hi. Sia Wan Thian Pau zong Sia Wan ahi hangin ah lamlam Pasian phatphat kamtawm paupau ahi cianga Sihzang lakah Sia Wan mihai a tang hi cih ama genna maw. Tua hi in ah tu in ah lam khawng, a style khawng le a na khat khawng a ei hun na teh a kisan hangin nidang lam gen thadah la 82 khawng a Tuimang ah a veng ah la kidem kai ve vua. Ko khualai hi in ah, khualui bel, Sia Cin Hau te pawl maw, Pa Deih Mang, Pa Khai te pawl in khualui veng hi in ah, khualui lo, khuapi lam, khuapi veng hi in ah, khualui bel, Nu Siang te pawl maw, veng hi, khualui lam e mah, khualui nepnap cihna lamdan hi kei in cin a lui hi. Tua lai in ah la a kidem ciang maw, ka Pu Cin Za Thang te pawl mat la hi in ah, tang vet lo, khe zong lingsak lo, hi ciah ding sitset, a khe pia muk a tatsak le mat khat kiam, a khut hi ciah hih khak le mat nih kiam, lam gen thadah tua dan a kinungta hi ve. Thu zong hi ciah kigen sitset hi ve. Tua lai a, tua kawmkal hun ah hih bang a khanlawhna a ngah amau hi. Pasian kha hi kei le maw, maizum huai mahmah ding e. Tua hi cianga tua lam i cih pen a zak nop hanga tua hana, no, kei bang UPC ka suah cianga Cikha pai in a, Cikha ka lawm Tha Lian in, nang UPC suak ci leng tawmvei sung kei CC ah tawmvei om e maw, saklam CC hi in ah, a tang vet lote mah, hon thunget a deih lote mah hi in ah. na a lam pawl maw hong cih pen na sa mahmah se maw. A pawlpi min zong gen lo, nang a lam pawl maw ci e, ka lawmpa Tha Lian. Tua dan hi na, i cihnopna ah tua hun lai-a Pasian Kha Siangtho lawnna ngah a mihai cih a tanna a genna pen, Sia Michael hai hi, Sia Wan Thian Pau hai hi, kei hai ing a ci hi lo a, kha lamah a om pen. Tua lai mihai a cih pen tun minten hong mutaina hi ciang Topa in hong lamsang hi cih tua a teci panna khat a i san theih nadinga hong gen hi ngei. Tua lote bel no zong thei nu cin cih tua. Ahih leh tuna a zom in ah, pai pah ni in ah, pawlpi pan chairman pu hong ding hen la, tua khit ciangin a kizom pah ding a Tuimang von tawi in ah kei sap kul nawn lo ding pah leh cih amau nih khutbetna tawh muak ziahziah dih ni. Kha le, in tuni tak mihingte gelkholh zong hi lo, in pawlpi gel zong hi lo in ah, himah taleh i biak Pasian Jesu i gelna te hong tangtunna hangin ah tuni in ah pawlpi hi taleh khuasung pan hi a i thei bangbang tuni kikaihkhawmna pen tua hangin ah tuni in ah tang lianpi nusiatna mihing lam panin ngaihsun leng tua ci, tua ci cih tam ding hi. Ei a i nuntakna pen Pasian gel, Pasian khutsung mahmah bangin ah ei zong bang hun ah Topa in i nuntakna sak ding kithei lo manna pen i nuntaknate pen nakpitakin kiginkholh den ding ahi lam pen hong phawksak semsem hi cih pen tua pen gen masa nuam ing. Tuni in ah pawlpi na ngeina i neih mah bangin ah i pianna nu le pa pianpih lai wisdom te nong nusiat le in pawlpi na biakinn a khatvei hun heneptupina nei ding cih mah bangin ah tuni in ah Nu Cing Nu i a pianpih lai zom a u lianpi hong nusiatna hangin ah tuni in ah pawlpi min tawh heneptutpihna a nei hi a, amah a dah a kam Nu Cing Nu bangin ah pawlpi in dahpih mahmah hi hang cih pawlpi min tawh lai pan a pulak hi hang. Tua khit tak ciangin ah pawlpi nei ngei mah bangin ah in pawlpi pan a heneptu, siatvehna zong hi a, thusat thek a kipia in ah tua khit tak ciangin ah amah nupi lam pan zong, nupi department pan zong amah nupi member mah bangin ah nupi lam pan zong amau ngeina om bang pen zia thusate kiangah amau nupite tawh mah ding lo ding in na tua zia lam a pia hi cih zong tua ngen masa nuam ing. Tua khit tak ciangin ah tuni in ah pawlpi in hih dan a haksatna dahna kahna i tuah laitakin ah in Topa in eite kiangah tuni tak hehnepna thapia ding ahi zongin ah Pasian thu nungta gen ding ahi zongin ah i siate amau i ngimna ngelna bang hi le pen amau pen tua conference in pawi simang pai in ah pawi pen denga nitak nai 4 nai 3 khawng a man hi in ah ciah nuam hun le zong pen amau i hong paina pen a man hi. Himah taleh amau in Pasian thu bangin nungta bek tham lo in ah in Pasian mi siangtho thote hong it in ah tuni in ah pawlpi dah hun ah zong amau zong hehnepna hong kihel theih manna nakpitakin ah pawlpi min tawh tuni a gospel hong tam, hong ngom lai siate le tuni tak hanthotna hong pia ding Sia Kap Lian ahi zongin ah tua khit tak ciangin ah Sia Ciau ahi zongin ah tuni a Sia Pu Ro Siam ahi zongin ah nakpitakin ah pawlpi min tawh nakpitakin kilungdam mahmah hi cih zong tua zong pulak ing. In hih pen Khazih le pawlpi in man na hin hi in ah nakpitakin ah mailamah mi siangthote ki-it semsem a in Pasian koikoi a om, omna i omna gam kibang kei, a mun kibang kei mah taleh pen mi siangthote ki-itna pen amau i pumpi mahmah tawh hong lahna pen etteh huai mahmah hi ci-in ah pawlpi hong kilungdam mahmah hi ci hong gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah i nuntaknate sungah pen hih banga siatna khat peuh om tak cianga pen khat le khat in tuni bang pen biakinn dimtaka i paina pen a dah a kapte hehnem bek tham lo in ah khat le khat a dah om na kidahpih un cih pen i biak Pasian kammal mah in ah in Pasian thu manga in Pasian thu i zuihna zong hi cih zong nakpitakin ngen a, nakpitakin ah i phawk semsem dei ing. Mailamah zong i khua sungah ahi zongin ah i pawlpi sungah ahi zongin ah haksatna siatna a om le zong hih banga dahna siatna nopna hunte ah pen khat le khat ki-uap ah a pai diamdiam dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. Tuni in ah a dah a kap Nu Cing Nu te ahi zongin ah hih tang lianpi hanga a dah a kap a nu a pate sanggam u le naute khempeuh, eite tuni a hih laitak i sak kammalte, i sak late ahi zongin ah, in deng ciangah siapa in ah hanthotna hong pia Pasian kammalte ahi zongin ah, amau hih siatna tungtangah amau inn ah hun kibawl khempeuhte khempeuh Topa Kha Siangtho in hehnemna hong suaksak ta hen. Lungdam hi le. Hale, a masa in ah, dena upapa gen mah bangin ah, tuni i gelkholh zong hi lo mate. Topa in zong ei hong dong lo ahih manin ah, ama gel banga na pai hi in ah, tuni hih lai-ah biakpiakna hehnemna i neih ding pen ei gelna hi lo in ah, ahi zongin ama thukimna, ama hoihsak ahih manin ah, ei nial thei om lo in ah, tuni dahpihna a tukhawm i hi a, a masa in ah kong gen nop in ah, nidangin zong i zat ngei ahi lo, pawlpi le khua kipawlna a kigawmkhawm ngei hi lo in ah, ahi zongin, Cingnu sanggampa in ah nusia tak ciangin ah, Sia Tuan Pu tawh kiho in ah, bangbang ahi zongin ah, a lungdam lo hi kei ung in ah, parking pen vengte tawh senpi het lo ka hih man un ah, tutpih lo mai in ah, khua le tui in zong hong telsiam mai un, a lungdam lo hi kei ung hong ci takteh, aw hi maw ci in ah, tua ciang tawh kingai in ah, ahi zongin zani takteh pawlpi in ah tuni tutpih ding ci zak takteh bangbang ahi zongin ah, hun a ngen leng hong san zawh khak leh ci in ah kikum in ah, tuni makaite siate tawh kithuzak takteh, tua dan a lunggulh na hi vua leh bangbang ahi zong hih khawm ni hong ci takteh, tuni a lem thei ahih manin ah, pawlpi ahi zongin ah siate le kuamah peuh khempeuh tungah Tuimang Von Tawi kilungdam mahmah hi ci a masa in ah lungdam kong masa nuam ing. Mailam ah zang khawm den ding ci zong hi tuan lo hi maw. Tua ahih manin ah kuamah peuh in ah i telkhelh lo ding. Sihna i ci bel leitungah i pel ding kuamah i om kei a, ahi zongin ah hun lem lo khat a i gawm khak pak ahih manin ah, mailam ah zang khawm ding, zang khawm lo ding ci zong bangmah thukhun om hi tuan lo hi ci tua a kuamah tekin i tel dingin ah kideihsak hang. In ah Tuimang Von Tawi in ah pianpih sanggam Laigui Zom, pawlpi a, no pawlpi amah tawh kibang in ah kikhavai hi in ah, ahi hangin gentehna bang tua tuni a Cingno ite a nu le pate bang en tena Tuimang khua hi zenzen hi leh pen a tua mah kitutpih dih tuan lo maw. A kibat lohna khat om in ah, tua pen pawlkhat ten telkhial baih mahmah in ah, khua khat hi a, a na bangci dia a vekpi a Tuimang khua ahih leh a tua mi in ah sanggam nu le pa kitutpih lo in ah a vekpi in ah kigawm hi pah hi. Ahi zong tutung pen Cingnu pen amah a nu le pa tuam ahih manin ah, khuadang ahih manin ah a khavai hi ci tua a kibat lohna khat tua ken hong gen nuam ing in ah, khua kipawlna in ah dahpihna dollar 200, hua mai ah Suthate kiangah na kipia kha in cin tua kin ahi in ah, khua kipawlna in ah dahpihna lahna hi in ah, nakpi takin ah, i tutkhop nop hang a hun kuamah tek i kitheisiam ding, mailam ah zong veng le paam pen ei mi vive hi tuan lo ahih manin ah, i mun i gam dungzui ah zong i gamtat siam ding thupi ahih manin ah, kuamah tekin zong san siam a, i lak siam ding zong nakpi takin lunggulh huai hi ci zong kigen nuam hang in ah, mailam ah, kicin lohna zong om thei, ahi zongin ah kuamah tekin ah kitheisiam a mate, huhna i kinget takteh i kinap i kipiak zong, nakpi takin pawlpi tungah lungdam mahmah hi ung ci tua teng ken a tom in ah gen nuam ing in ah, dahpih khuazang bup in ah dahpihna, tuni nei theih le i zatkhop theih manin pawlpi mite tungah lungdam ung ci tua teng ken a tom in ah gen ding ing, nakpi takin ka lungdam. Kician in ah, a thu a la i theih tantan gen ding ci leng a gen ding hi lo ka hih manin ah, inntek lam ahi zong pawlpi lam a gen ding om ahih teh ci in ah bangmah ka gen kei zaw a, tun bangmah ahi zongin ah i tutpih Nu Cingnu te inntek hi photphot ahih manin ah, amau lam panin ah om zahzah hong gen hen la, ei a lam panin zong a ngaisiam kidem in ah, i om thei ding zong gen nuam ing ei. Bangmah ahi zongin ah amau om zahzah hun hawm thawh lo in ah, i pawlpi in tuni khatvei a kitutpih ahih manin zing a thai-ah zong kigengen nawn lo ding ahih manin ah a lungkim zah amau ni hi in ah, dahna ahih manin ah i thuakpihna in ah amau zong a lungkim zah ang gen dingin ah a vek un ah a gen ding khempeuh Jesu min tawh a sam hi hang ei. A masa in ah tuni Kau Lian nusiatna hangin ah hehnep tutpihna hong vaihawmsak pawlpite tungah lungdam kong masa ing. Tua ciangin ah hong pai mimal a neu pen pan a lian pen dong hong paite tungah zong lungdam hong ko nuam ing. Hong gen pah leng, Kau Lian tawh kisai in ah amah pen ko unau pan a neu pen lam pan a sim leng a gukna in ah, ni 4 ni, tua kal ni 4 ni in ah zingsang zong aman ka pa a phong hi in ah zingsang sim ka pa, ka nu zong phong in ah, tua ciang ka pa zong phong in ah, ka nu bang pen a khuk nai ciang a lupna khan amau kinai in ah, a pai khit ciangin ah Kau Lian kiangin ah, Lian, ken iah hong ngak ing ei, kei iah pai zo nawn keng ci in ah, amah Kau Lian bang pen a khut le khe a zat hi in ah, tua ni, ni 4 ni zingsang mah in zong ka pa phong in ah siavuante pai in ah, tua ni mah in siavuante pai in ah siavuante tawh zong kiho in nitak lam Kau Mang a tun ciangin ah Kau Mang kiangah, U Mang, ka husam nak zo keng, ambulance sapsak in ci in ah, tua ni nitak nai 6 nai 7 pawl hi inteh. Tua ciangin ah ambulance sam, ambulance sam in ah tua ma in zong amah le amah a puante, khedapte amah le amah kithawi maw in ah, amah le amah zato pai in, tua ni pen ka nun zong gen ngam lo in ah, ka uten zong gen ngam lo in ah, nitak nai 8 kim pawl hi inteh, Kau Lek tawh kiho dan hin Kau Lek in ah message hong khak in ah, U Lian, zato tung ci in ah, kei zong aw hi maw ci in nitak, tua ciang zingsang, nitak, zan thapai in bel amah zato a tun in ah, a si tawm lua ci in ah sisan thun in tua ciang thawlpi zong khai in ah, thawlpi khai in ah, Ni nga ni zingsang nai 8 pawl in ah ka nun sam in ah, tua ni zong zan na ihmu theihna vua ci in ah kiho in ah tua tawh man in, den ciang nai 9 khawng ciangin ah ka nun sam kik in ah, Nu, na U Lian in na pa piang in ah na U Lian dam zo nawn lo ding ci in ah hong gen ciangin ah ka pau zo nawn kei a. Tua kawm in ah ka U Khai in ah hong sam in ah, Nu, ka U Khai in hong sam, hong sam kik ning ci in ah ka U Khai ah ka len a, ka U Khai in ah, i U Lian nai 2 nai 3 bek khan lai ding hi, hong ci in. Kei zong ka khasiat suak luai ciang a, amah bang dia, i nu le pa kem ding hi lo maw, amah kem pen hi lo maw ci in ah ka gen khia. Tua ciang tua nai 11 khawng sat ta in ah, kei zong naupangte sang kah lai ciang sang in ah dawn phei in, dawn phei in ah, zato tung nai lo deuh in ka U Khai in sam kik in ah, U ulian man ta hi ci-in ah. A husan tawp dong. Ken zong mu man lo in ah. Tua ciang, hong helh kik vat leng, nungkal nilai ni bang maw, nilai ni, naupangte ni li ni sang khak ci-in nilai ni hawh phei in ah, kei zong naupangte ka khak khit ciangin ah, i ka pate inn gei-ah Chick-fil-A sai om mei ciangin, tua tengah ka nu phone sam in ah, nu ka pa'n bang duh ei a, ci-in ah ka dong a, burger a duh dia ci-in ah, aw, duh mah inteh, hong lei ve ci-in ah, lei in ah ka ulian in nidang zong hong gen ngei lo a duh, hong gen ngei lo in ah. Tua ni pen, nu ken grill chicken mal 12 ka duh, hot sauce tawh ci-in ah. Tua ni sese pen a lamdang in ah tua ni ka lei khak mate. In, tua ciangin ah tua teng nutsiat dan tawh kisai tua teng hi in cin, thungetna ka nu mahmah a khut le a khe a zat in ah zingsang tho le la, ka ulian mah a sap tangtang hi in ah, ka pa an pia le la ka ulian mah hi in ah, a khut le khe a zat hi in ah, tua mahmah zong ka nu le ka pa ding tha thu ngetsak hun cing gen nuam ing. Tua teng lungdam. Ken zom ning in ah, lamet loh ci diam in ah ngaihsut a loh kawmkal lak panin ah, Pasian geelna a tangtung ci diam, Pasian geelna khat hong suak hi in ah, naupangte a pu lian i hong nusiatna tawh kisai tuni in ah, Cingnu i gen mah bangin ah, amah a thupitna, innkuan bangkua sungah a kizatna, a nasia mahmah khat ahi a, a thudik mahmah khat ahi a, i ngai mahmah ahi cih tua zong gen ni in ah. Tua tak ciangin ah kei personal lian tawh zong themcik khat gen nuam ing in ah, 1996 kum in ah, PSCC ci-in ah, Pentecostal Student Care Center ci-in ah Tedim ah kihong in, tua takah mi 36 khawng, Zogam panin ah sang hong kah in, tan 5 pan tan 8, tan 9 ciang, tan 10 pen kiletkhan pak loin, tua sungah, tua sang naupangte makaih dingin ah, tawmvei ka om kha a, tua san ah, a pu lian, lianpi zong om in ah, tua lai in ah amau middle school kah hi in ah, neu lai uh hi in, kithuah kha, kimakaih kha ci ni, tua bang dan khat in ah a neu tung kithei kha khat hi in ah, thunuam mahmah, thudik mahmah khat ahi a. Tua ahih manin ah, hih khawng kithei bek tham lo in ah, tua lai pek panin ah i theih khat ahi hi cih tua zong gen nuam ing. Tua tak ciangin ah amau unau pen 10 pha in ah, numei nga le pasal nga hi in, nena Cingnu cih dan in ah, aman bel a u lam, a nau lam panin a gukna ci in, ka tuattuat ciang bel a lai a ngana maw, khat hi in cin, a u lam panin ah amah pasal ah a nihna hi in ah, tangval lai ahihna thu zong i theih ahi hi. Kum 42 a pha ahihna le, tua tak ciangin ah dena Cingnu gen ah, a gen thuah nuam i ahi pial zongin ah, innkuan sungah, a pa Sia Kham a dam loh tak ciangin ah, a tha a bang ci dia thahat kisam ahih manin ah aman zingsang nitak a hunhun a, a kem den ahihna hangin ah, nakpi takin ah yangtang mahmah hi ci ama sepkhiatna le piakkhiatna, nu le pa itna te i muh a, tua zong gen pha nuam hi hang. Tua tak ciangin ah, ama nuntakna zia ahih leh Pasian in ah, ama kammalte zong sin in ah, zan in ah, in ah a kigen mah bangin ah a inn vuah Pasian kammal tawh tha kihilhna tampi tak tentan zong nei man ahih manin ah, kha lam a dingin ah, Pasian tawh ama kizopna ciang khat, Pasian thu zong za man, za khin zo hi cih pen tua zong ei lam panin ah a za suak ahih manin ah lungdam mahmah hi hang ci-in ah ngaihsun zaw ing. Tua tak ciangin ah, tuni tawh kisai leuleu in ah, ya a masa in ah, Pu Kapa ahi zongin ah, Pu Ro Siam ahi zongin ah, Pa Ceu, Sia Ceu Lian ahi zongin ah, i lengna deuh diak ah, amau teng tungah zong nakpi takin ah lungdam thu ko nuam hang. Hih bang hun tak ciangin ah amau hong kihel thei a, hih bang a tha hong pia thei thu hong ngetsak, hong kihel kha ahihna hangin ah zong angtangin ah lungdam mahmah hi cih zong gen nuam hang. Tua tak ciangin ah, ya Pu Ro Siam ah bang pen, ko zong Zangkong ah hun saupi tak a kithuah hi in ah, amah zong Pasian nasepna a citak mahmah khat le ama suan le khak zong, a tapa zong pastor tu dong pastor sem in ah, Pasian innkuan, Pasian nasem innkuan khat ahihna hangin ah, a suan le khak a kipan amau innkuan nuntak zia, Topa in ah ompih ahihna hangin ah, tun hih bang ummawh loh ci diam, lamet ngam lohpi khat in ah, America gam khawng ah kimu kha in ah, amah bel den a, a paizia i theih hi ven mate. Pasian thu ah a ukzia, kong biang bang kua bang khat a kimu leng, hei, halleluiah, a ci pahpah hi in ah, a nasia mahmah khat hi in, i ngai mahmah a, amah tawh kibang in ah, Doctor Ral Buai ahi zongin ah, Sia Dam Khan Hang ahi zongin ah, Sia Go Khan Hangte ahi zongin ah, hih amah tawh a ki level i pu khempeuh zong hong nusia mang khin uh in, amah bekbek i neih lai Pu Paul Pakhuangte hi in ah, amah zong Baltimore a hong nusia hi in, pawlkhat in thei kei ni in ah, ama i gual teng khat in hong nusia mang khin in amah a dam ciuciu lai. Ka bangmah na kei ci lai ei cia maw? Nakpi takin ah lungdam huai mahmah deuh diak, thangah huai sa ing cih zong tua lawp ka hih manin ah gen beh nuam ing ei. Tua tak ciangin ah, ya pawlpi lam ahi zongin ah, ya Tuimang, Vontawi ahi zongin ah, nakpi takin ah inntek a min tawh lungdamna gen nuam hang. Den a kigensa mah bangin ah, i veng le paam lem lohna hangin ah, ei bel nopna hi leh, dahna hi leh, a kitukhawm nuam, a kikhawlkhawm nuam, a kitu bial zikzek nuamte i hi a, i kingai mahmah a, ahi hangin ah, innkuan i kim le paam a ci ni, ci ni in ah, dan hangin ah, bangbang ahi zongin ah, kithei siam mai ni, kipuak siam mai ni in ah, lungdam mahmah ung ci in ah, makaite kiangah zong ka na gen ahi a. Tua ahih manin ah pawlkhatte in ah, koici dan ahi tam aw ci a, a ngaihsutna a om khak leh, i lem lohna le i kitangsapna i puak van khat pen a kidawn siam ci diam, a puak siam khat in ah i ngaihsut ding hi cih tua a kuamah tek tungah a kigen phapha, a kigen sawnsawn nuam hi hang. Inntek a min tawh, ei bang inn le lo kicing in ah mun nuam tak mai hi leh pen bel a ki-ut mahmah hi mai in ah, ahi hangin ah hong lem thei lo ahih manin ah, a lem thei lo bang dan khat mai in ah, i puak siam ding hi cih khat in ah ngaihsun mai ung. Tua gen pha nuam ing ei. Tua in ah, tuni zong a diakin ci leng, a kuamah tek nasep silbawlna nipi ni ahi hangin ah, biak kikhopna khawng zong zingsang tung a kipan sun a kinei to ngeingai khin hi in ah, tuni a di bang pen bel a kicing khin hi leh kilawm khat a kigim mahmah khin ding hi napi in ah, hih bangin ah, ko innkuan hehnep tutpih ding in ah, a kuamah tek mawtaw datsi bek tham lo in ah, hih bangin ah itna ngaihna khualna tak tawh nong pai tantan man un ah nakpi takin ah lungdam mahmah hi. Khuapi u le naute bek tham lo in ah, a kuamah peuh hih takah hong pai khempeuhte tungah nakpi takin ah inntek min tawh lungdam mahmah ung cih hong gen nuam ung. Tua tak ciangin ah, inn lam khawng zong dena i gen mah bangin ah lunghimawh a om nawn lo hi cih maw, kuamah tek in ah hih taka di biakinn pen simgai ding hi hang. Inn lam khawng zong tua bang dan ah lunghimawh kuaman nei tuan nawn lo ding hi hang cih zong kigen nuam hi hang ei. In bang bai zong in ah i hun in zong cin nawn mel lo ei tak ciangin ah, cin ah den tak ciangin ah kikhop tuah takteh, taka a vot khawng, chipneng khawng peuh a tangzang thei dan din khat in ah, nek theih dan khat peuhpeuh, tua takah nong na tawisak hamtang un cih zong gen nuam ung ei. In ko innkuan ah ka nu bel a kuamah tekin thei lel ni mate, aman tua no din sung teng kei kong ding dah mai di cin maw. Amah ua takah a tut hang a ding mah a i tuat hi ei. In amah mah takah om in ah ko innkuan ko teng lian hi ung ei. Topan thupha hong pia in ah, bangbang ahi zongin ah dena Cingnu cih takin ah, U Lian in nusia in ah amah zong a kigui hi nai lo maw. Thai ciang Tuesday ni lei ah daitanna a nei ding hi in ah, ei pawlpi vai ahi zongin ah i vai dan khat kamkum in ah i om tak ciangin ah tuni nitak lem thei pen ding hi cih ngaihsutna tawh a kigel to khawm to suak hi in ah, a sia lo ding le ci diam, a poimawh lo ding zong, i lungsim nopmawh nading zong om tuan lo ding. Tua tak ciangin ah, a pute, a pu Mang ahi zongin ah, a pi ahi zongin ah gen in ah, tua bang dan hi in ah, ko maikal khawng ah zong pawlpi vai tuamtuam nei ka hih man un ah, hih bang dan, hih bang dan ahih manin ah tuni nitak in ah, pawlpi ngeina tawh a zat uh pen hih dan a, tuni nitak hong lem ahih manin ah, ko hih takah hun a na zang ding hi ung ci in ah, nuamtak in ah kigen in ah, a na kivaikhak ka hi uh hi cih zong tua pulak nuam hang ei. Tua ahih manin ah, bangbang ahi zongin ah dah hun ah hih bang ciangin ah hehnep tutpih a, i kitutpih pawlpi a kipan a kuamah peuh hong a za, a kuamah peuh tungah, hih takah hong pai khempeuh ahi zongin ah, a za khempeuh tungah ka lung uh dam mahmah hi. Ko bel thu kigen zong siam lo a, ahi bang din zong na kigen siam lo in ah, a kitangsam ding lai a om leh, tuate nong na guansak mai un la, ko innkuan nong tutpihna uh, nong dahpihna uh, Tuimang Vontawi hi ta leh, pawlpi hi ta leh, lungdam mahmah ung cih tua teng hong gen hi nung ei leh, lungdam ei. Pawlpi in zong tua ciang i hih theih tawp hi a, a hehnem ding Pasian Kha Siangtho mah hi cih tunin a gen nuam hang. A diakin ah bangzah a amau a lungneu zaw uh hiam cih leh, a tel nai lote in a pa Za Cingnu, Cingnu i pa Sia Do Kham pen a mitkhua muhna hong hoih nawn loh tak ciangin ah phot le sial le thawh hun, sun le zan a thawh hun lup hunte kisam in ah, tuate ah a khoi den a u lian hi a, sanggampa lianpi hi a, a nu zong a khukna sa mah le mah zong a pai zawh tan ding pai zo nawn lo, a tut zawh tan ding tu zo nawn lo, amah zong amah le mah a ciang a, a kikhoi zo hi ta ahih manin ah, sunin zanin ah a zun suakin, a pa zun suakin hi leh a lianpi mah, sanggampa lianpi mah a zat suk zat toh ahih manin ah, tua dinmun ah hong ding ding ka ngaihsut ciangin ah haksa ka sa lua ci ngaungau hi. Ahi zongin ah Topan na khempeuh thei ahih manin ah, tua dinmun ah a ding ding pen Topan na hong sem ding hi. Amah sanga a hoih zaw no hong dam leh, hong dam le uh cin Topan damna hong pia leh khoi kul loh dingin Pasian na sem thei hi ci pen tunin zanin tha ka pia upna tawh la ngiat in ci-in ah ka thapiak theih tawp hi. Pasian in na sem thei hi ci pen tunin ah i muan i suan Topan a innkuan sungah a haksatnate uh hong sepsak ding hi ci-in ah Jesu min tawh thupha i pia hi. Tu-in ah tuni hehnemna i zongna hunpi ci ni ei, khuallian khat i nei a, guest, special guest Sia Kap nei i manin ah, aman a ut bang a gen dingin ah, Kamphen Sia Thang ahi zongin amah zong Jesu min tawh a sam hi pah hang. Sia Kap pen den a kong meihset dan mah hi in ah, amah pen ding pai ta un la maw, Sia Kapte. Amah pen a mel zong hoih mawk ei maw taw, cheu chau mai in ah, a nasia mahmah khat hi in, a khualui tui dil, a tenna tui ngo, tua panin ah guam ah ko kituah kha in, tua pan kithei suak to in ah, ei pau zong, ei pau zah mah a thei ei, tui dil a khangkhia hi in ah, ei pau a a genkhiat ding tawm haksa sa hi in ah, na hopih nop vua le zong ei pau ho lel le uh cin, a Lusei pau kei bang a siam tum tek lo na cih bualbual uh sang in ah, tel zaw in teh ei pau no le uh cin maw. A ko pawl bel siam lel kei ca kithei in ah, tua in ah, dente na hopih uh ciang ei pau a hopih ding hi hang. A lawmnu zong pawlkhatte mah hi maw, i khuapihte mah hi manin ah, nakpi tak lungdam, i pawlpi a dia citak mahmah ka paisim uh a hong welcome den, Baltimore a gospel ka paisim uh a hong welcome den khat ahih manin mi thupi mahmah, a tate zong pasal bekbek thum, pasal bekbek thum hi in ah, music lamah tavuan pia mang khin, a kikhop simah tate pen coat tawh, necktie tawh, suit tawh, shoes tawh a omsak sitset hi in ah, maimai lo taka makaih siam mahmah khat hi in, thupi sa ing ei. Topan a thupha hong piaksak ta hen. Amen. Awle, a hmasa in taksa thawhlehna hma min hruaisaktu Lal Isua fakin awm rawh se. Hallelujah! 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 Lal Isua fakin awm rawh se. Vawiin ah AUPCI kohhrana ka lo lang thei hi ka van lawm tak em. Tuni-in ah AUPCI ah maitang kong kilah theih manin ah ka angtang a ka lung a dam hi. A chhan chu senior pastor in a sawi tak ang khan hman aṭanga, Guam aṭanga lo inhria kan ni a. A hangin ah senior pastor in a gen mah bangin ah nidangin ah Guam pek panin ah a na kimel thei ka hih manun ah ka lungdam hi. America UPCI chuan Bishop Michael Liana an tih tur a ni tawh a. America UPCI in Bishop Michael Lian a cih ding a lawh ding hi ta in ah. Unaupa Michael-a te nen pawh Guam-ah kan lo awm tlang a, sap biakin-ah kan lo inkhawm tlang ṭhin a ni. Sanggam Michael Lian tawh Guam ah na kithuah in ah Mangkang biakinn ah zong ka na lawi lut uh hi. Vawiinah Senior Pastor te leh Reverend Doctor Sia Khupa te, Sia Thanga te, in kohhran upa hovin vawiina hun hlu tak mai hmang tura hun min pek avang pawhin ka lawm, in hnenah lawmthu awm rawh se. Tuni-in ah Senior Pastor ahi zongin ah, Reverend Doctor Sia Khup ahi zongin ah, Sia Thangte tawh ahi zong, pawl upa muan taktakte tawh ahi zongin ah, hih lai munah Pasian thu manpha tangko thei dingin ah hun manpha nong piakna hang zong ka lungdamna kong pulak kik hi. Vawiinah kan farnu Chingnoi te khawharna hi kei pawn ka tuarpui takzet a. Tuni-in ah sanggamnu, Nu Cingnu i dah le kah lunglenna zong ka thuakpih mahmah hi. Kan unaunu Chingnoi te innkuan kum li kum nga vel kalta khan zan hnih thum kan inah an rawn riak a. Sanggamnu Cingnu te innkuan pen a beisa kum thum kum li lai-in ah ko inn ah zin le leng in ah ka na kido ngei uh hi. Ka nupui Nutei te nena beh khat an ni a. Zaninah pawh hian in hmaa ka lo ding hi a awm lo lutuk pawn ka hre lem lo va, ka lawm hle mai. Ka zi ahi Nutei te zong amau beh khat na hi-in ah, tuni no mai-ah kong din theihna zong kilawm lah lo lo hi ci-in zong ka khansa hi. Tichuan, AUPCI Kohhran ah hian lawmthu han sawi leh lawk ka duh a. Tua ciangin ah AUPCI pawlpi ah lungdam kohna tom kha nei nuam ing. 2016 khan Kohhran kan din a. 2016 in pawlpi din ka na kipan uh hi. Senior Pastor in a rawn sawi tak ang khan DC ah kan ding a. Senior Pastor in gen mah bangin ah DC ah pawlpi ka na ding uh hi. Kan din atanga kar hnih hnu ah min rawn tlawh a. Ka din uh kalpi, nipi kal nih sawt khit tak ciangin ah amaute in ah hong delh in ah. Kan Kohhran ding thar cheng 1000 a min han pui kha tun thleng hian kan lawmna in ni a, Lalpan malsawm zel che u rawh se. Pawlpi a ding cil 1000 tawh pawlpi dinna lungdampihna hong neihna hangin ah nakpi tak ka lungdam hi, pawlpi tungah thupha om ta hen. Tichuan Kohhranin min hnuchhawn lo va. Tua ciangin ah pawlpi in ah hong nungngat het loin. In rawn kal a. Hong pai zelin. Pathian thu ah te hei Sia Thanga ngei pawhin voi li voi nga min rawn tlawh a, Pathian thu lama min rawn fuih leh a min lainat zia, min thawhpuina that zia kha ka hmuh avang pawhin lawmthu in Kohhran chungah ka sawi a ni. Pasian thu ah hiah Sia Thang Kudai mahmah zong thum vei li vei gospel in ah thang pia in ah hih bang deihsakna laigil nei cih kong muh manin ah ka lungdamna lian mahmah hi. Awle, chu chu ka thuhma ni sela. Tua in ah ka thu masa hi hen la. Kan Pathian thusawi tur lam ah beng lo chhi tan ila. Lai Siangtho ah lut in ah i mitte vaksak ni. Pathian thu kan chhiar dawn avangin Pathian thu kan zah zia lantir nan kan zavaiin i lo ding ang. Pasian kammal sim nuam ta i manin ah i vekpi in ah dingkhawm ni. Zaninah kan senior pastor leh unaupa Khupan i duh tawkin hun hmang rawh min ti a. Tuni takin ah senior pastor le Sia Khup in ah hun lungkim huai takin ah cilbawl het lo in ah hong zang in hong ci a. Amarawhchu zaninah hian hun la vak dawn ila, a van polite lo em in ti ang tih ka hlau bawk si a. Ahi hangin ah tuni takin ah hun tam hong la lo leng lempha kei na cih kha ding ka dah hi. Kan hriat tlan angin inkhawmpui tiak chauh kha kan ni si a. I theih kim tek mah bangin ah khawmpi a man phet lian i hih manin. Nizan lamah te 12 deuh thaw kan thleng a, kei phei chu mut kham miah lovin ka awm a, tunah pawh hian ka ti deuh bur mai a. Zan nitakin ah zan 12 ciang bang biakpiakna kipia i hih manin ah ihmut cim lo in ah kei zong ka gik neinai a, na chawk tang khawng zong ka ne hi. Amen. Lalpa chakna ringin kan ding dawn a ni. Topa thahatna muangin ah thate sankhawm ni. Awle, kan innghahna tur kan chhiar hmasa ang a, tichuan Sia Thangan Tedim in min chhiarsak bawk ang a, tichuan ṭawngṭaina min hmansak zawk turin kan tirhkoh unaupa Cheuliana ka sawm ang a, tichuan kan zavaiin kan ṭhu dawn nia. Awle, Lai Siangtho sim in ah, tua ciangin ah Sia Thang in zong Tedim pau in ah hong simsak ding a, tua ciang thungetna tawh ngap ding in ah Sia Cheulian i sam ding hi. Kan chang innghahna tur pakhat chu Thessalonika khua a mite hnena tirhkoh Paula lehkhathawn pakhatna bung 4 chang 13. I thupi ding in ah Thessalonika laikhak masa a lian 4 a neu 13 hi ding hi. I lo chhiar ang. Sim ni. Nimahsela, unaute u, midang beiseina reng nei lote anga in lungngaih loh nan muhilte chanchin in hriat loh kan duh lo ve. Isua a thi a, a tho leh ta tih kan rin si chuan Isua a muhil tawhte chu Pathianin ama rualin a rawn hruai ve bawk ang. Hei hi Lalpa thuin in hnenah kan sawi a ni. Keini Lalpa lo kal thlenga nunga lo la awm rengate hian muhil tawhte chu kan lehkhalh tawp lovang tih hi. Lalpa ngei chu au thawm nen, vantirhkoh chungnung ber aw nen, Pathian tawtawrawt ri nen van atangin a lo chhuk dawn si a. Tin, Krista a thi tawhte chu an tho hmasa ang a, Chumi hnuah chuan boruakah Lalpa hmuak turin anmahni rualin chhum zingah te khian lak chhovin kan awm ang. Chutichuan kumkhuain Lalpa hnenah kan awm tawh ang. Chuvangin heng thu hian inthlamuan tawn rawh u. Sanggamte aw, lametna a nei lo mite bangin na dah luat lohna dingun a sisa mite omzia ding thu na theih ding uh ka deih hi. Jesu si-in thokik hi ci-in i up mah bangin Pasian in Jesu hong paipih kik ciangin amah umin a si mite zong hong tonpih ding hi ci-in i um hi. Topa thugen note kiangah ka hong gen uh thu in, Topa hong paikik ni ciangin a nungta lai eite pen a sisa mite tawh i kimuh ma-in Topa tawh i kimu kei ding hi. Pasian thupiakna awging lianpi vantung mi mangpa thugenna le Pasian pengkul hong ging ding, vantung panin Topa mahmah hong paisuk ding hi. Tua ciangin tua hun laitakin a nungta lai eite pen vankim lai-ah Topa a dawn dingin amah a um a sisa mite tawh hong kilakhawm dinga Topa tawh i omkhawm tawntung ding hi, a ci hi. Amen. Kan chang pakhat leh tur chu Tirhkohte Thiltih bung 2 chang 4. I Lai Siangtho sim kik ding in ah, Sawltak a lian 2 a neu 4 hi ding hi. Tin, an zain Thlarau Thianghlimin an khat ta vek a, Thlarauvin a ṭawngtir ang zelin ṭawng dangin an lo ṭawng ta a. Amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidim uh a, tua Kha in minam dangte pau tawh a pau theisak hi. Chang pakhat kan chhiar leh lawk ang, Chanchin Ṭha Johana bung 12 chang 24. Johan Lai Siangtho a lian 12 a neu 24 i sim kik ding hi. Tihtak meuhvin, tihtak meuhvin ka hrilh a che u, buhfang leia a tlak lohva a thih loh chuan a mal chauhin a awm reng ṭhin. A thih erawh chuan tam takin a rah ṭhin. A man takin ci lehang mangbuhum tang khat leilakah kituhin si masa kei leh tang khat bek mah hi ngitnget hi. Ahi zongin si masa leh tang tampi tak hong nei thei hi. A thu kan han chhiar takte, Lalpan a thisena a lei kohhrante tanah mal min sawmsak leh rawh se. A thu siangtho i sim kammal a thakin ah a mi siangtho ta dingin Topan thupha hong piaksak ta hen. Khazih Messiah Jesu Pa Pasian, itna Pasian hi teh, hehpihna Pasian hi teh, na mi siangtho nangmah pahtawi dinga na piansak ka pu Adam a kipanin ah, kahna hong kipan a, dahna hong kipan a, tuni ciang dong a kap a dah leitung mihing ka hih mah bangin, ka kap loh nang uh, ka dah loh nang uh leh ka sih kik loh nang un van Pasian takpi leitungah mi bangin piangin, si kibawl lo mawhna mai thei lo ding hi ci-a na kah la om mah bangin, mimawh le mimawh la kitan thei lo, mawhna nei lo van Pasian takpi mihing bangin nung pai a, si nung pai a, tui nung pai a, na sisan tawh siansuah in ka om vua. Hih hangin kote lungdamin na min sungah thu khempeuh kisung a, na min sungah baptaina ka lak uh ciangin ah, nangma sihna le thawhkiknate le Topa nuntaknate a tangkik hi-in ah, tu-in ah lungdam kipak takin hong tungkik dingah a kigingkhol thei na tate, na zia na tongzil siamin van Pasian lei Pasian na hihna a tel na tate sungah tuni hih bangah biakpiaknate nungluipihna hangun zong ka lung uh damin, hehpihna nungtansak kikna hangin zong nuam thu kong ko uh hi. Tuni na nasempa muk le kam tungtawnin tungtawnin a tu laitaka dah a kap ahi Sia Khamte nupa kipan a suan khak tu le tate le hih lai-ah ka tanu Cingnu mahmahte in zong hih na tapa na siampipa i muk le kam tungtawnin tha ngah uh henla, lungdam uh henla, kipak uh henla, lametna kongpi kihong henla, dahna kahna pan khitui luanna pan khitui kannate le lungdamna kipahna nangma sungah a thak a tannate uh le na zia tawh a zilsiamnate uh a dam lai khempeuh nangma sungah nuamna thupha a ngahnate uh hi dingin, aw na siampipa, na silapa muk le kam teng zatsak in ci-in hehpihna ngen kawmin Siapa Sia Kap Lian hun zat ding khempeuh nangma minthanna hi hen, nangma a lungsim a nuntakna tungtawnin nangma hong kiko in ci-in hehpihna ngenin na mai hong kun khawm hi ung Jesu Khrist Topa Pasian aw. Amen. Amen. Awle, kan zavaiin i lo thu ang. Vekpi in tu khawm ding hi hang. Awle, kan thupui ah kan lut chho ang a. I thupi ah lut pah mai ding hi hang. Thihna a lo thlen hian hringnun a nguai thin a. Sihna hong tun ciangin ah i mihing ngeina in thanem lawh ngei hi. Kan hringnun hian Lalpa a vuinate a nei chawk thin. I nuntakna in Topa mai-ah maimialna kinei den thei zel hi. A tirah chuan Lalpan chatuan daih a min din a ni a. A cilin tawntungah kikhom dinga eite hong bawl ahi hi. Nimahsela, sual Diabola chuan, ahi hangin ah gilo dawimangpa in, chu kan ropuina crown a chu min ruksak a ni. Tua i thupina i vangneihna hong guksak hi. Chu Diabolan min ruksak avangin kan hringnunah ṭahna, lungngaihna, manganna, retheihnate a lo thleng ṭhin a ni. Dawimangpa in hong guksak ahih manin ah i nuntakna lungkhamna, lunggimna, sintawlna hong tung zel hi. Chuvangin vawiinah, zaninah Cingnoite inkuan pawh an lungchhiatna chhan chu sual Diabola hnathawh vang a ni. Tua ahih manin tuni takin ah Nu Cingnote a khasiatna zong galpa dawimangpa i nasepna khat zong kihel hi. Chuvangin heng thihnate, mangannate a lo thlen hian Lalpa ah vui lovin kan kawh zawk tura chu sual Diabola zawk kha a ni. Hallelujah. Sihna, mangbatna, lungkhamna hong tun tak ciangin eite in ah, aw, ci-in ah lungam loin ah Topa tungah lungdam siam ding, hanciam zaw ding hi hang. Tun huna vawiina kan lawmna zawk tura chu Lal Isua kan nei hi a ni. Hallelujah. Tuni in ah i lungdamna lianpen dingin Jesu i neihna hang hi zaw ahi hi. Chung kan hlauh, chung kan neih tawh loh a chu Lalpan a khawngaihna avangin, Calvary a min thihsak tak avangin, chu kan hlauh tak a chu kan chang leh thei ta ni, rinna avangin. Tua a manpha i khahsuahsa lungnop pen Topa Jesu in singlamteh tungah hong tan khin ahih manin tua hamphatna a tang kik thei i hi hi. Chuvangin vawiinah Lal Isua zarah, Lal Isua avanga lawm tur kan ni. Hallelujah. Tua ahih manin Topa Jesu hangin ah, Topa Jesu hang bek manin ah a lungdam theite i hi hi. A dik tak chuan tunah hian, a man takin ah tu lianin, thihna atang lo chuan Lalpa hi kan hmachhawn thei rih lo a ni. Sihna pan ahi kei leh Topa pen kimaingat thei lo hi. Chuvangin he thu Chanchin Ṭha Johana bung 12 chang 24 ah hian Lal Isuan heti hian a lo sawi a ni. Tua ahih manin hih lungdamna thu Johan a lian 12 a neu 24 ah hih bangin na gen hi. Buh chu amah chauha a awm chuan a ṭo thei miah lo va. Buhtang pen amah bekin om a leh pung thei lo in ah zong po thei lo hi. Buh chu a tlak a. Buh pen kia ding. A thih loh chuan, a sih phot kul hi. Tam takin a ṭo thei lo a ni. Tampi in ah hong pung thei lo hi. Chutiang chiah chuan kan hringnun pawh hi a tlak a. Tua mah bangin ah i lei nuntakna pen lei-ah a kiat phot kul a. A thih loh chuan, a sih phot kei leh, tam takin kan ṭo thei lo a ni. Tampi in ah po thei lo hi. Chuvangin chu thihna aṭang chuan, tua ahih manin tua sihna mun panin, Lalpa eng kan lo hmu thei ta chauh zawk a lo ni. Topa melhoihna kimu thei pan hi zaw hi. Chuvangin thihna hi, tua ahih manin sihna pen, malsawmin awm rawh se ka ti. Thupha piakin om ta hen ka ci hi. Chuvangin kan zinga thihna a lo thlen pawhin, tua ahih manin eite sungah sihna hong tun ciangin, kan lawmna tur hi a lo ni zawk a ni. I lungdamna ding hi zaw hi. Kan thih loh chuan Lalpa eng hi kan hmu thei tlat lo. I sih phot kei leh Topa melhoihna kimu thei lo hi. Tirhkoh Paula. Tirhkoh Paul in. Thessalonika khua khan rawng a va bawl a. Thessalonika khua aman gospel va kuan in. AD 50 bawr vel kha a ni a. AD 50 kim ahi hi. Tirhkoh Paula khan Thessalonika khua ringtute hnenah khan. Sawltak Paul in ah Korin khua mite, Thessalonika thu um mite kiangah. Isua Krista rinawm taka thih thlenga rinawm taka in zui chuan thawhlehna in tem dawn a ni, thawhlehna in chang dawn a ni tiin a thlamuan ṭhin a ni. Jesu Khrist pen na sih dongin ah muan cih takin ah muan zawh uh leh thawhkik nuntakna pen na ngah ding uh ci-in ah tha pia hi. Hemi ṭum AD 50 bawr vela Thessalonika khua rawng a va bawl khan kar thum bawr vel chauh a cham a. Hih Thessalonika khua kha sawltak Paul in thu a gen laitakin ah nipi kal thum khawng sawt hi. Tichuan Thessalonika khua aṭangin Korin khuaah a insawn leh a. Thessalonika khua panin ah Korin khua ah kikhin do in. Korin khua rawng a bawl mek lai chuan. Korin khua ah Pasian na semin gospel a kuan laitakin. Thessalonika khua a ringtute zingah khan thihna a lo thleng ta a. Thessalonika khua mite sung panin ah, thu um mite sung panin ah sihna hong tung hi. An zingah chuan inhnialna a lo awm ta a, ringtu kan tihte zingah khan. Amaute lakah ahi thu um mite sung panin ah kinialna, kithutuah lohna hong tung hi. A ṭhenin thawhlehna a awm tawh lo an ti a, a ṭhenin tirhkoh Paula zirtirna kha an lo changchawi a, ringtute chu kan tho leh dawn a ni tiin an ṭang a ni. Pawlkhat in thawhkikna om nawn lo hi ci-in, pawlkhat in sawltak Paul thugenna, Pasian thu tangkona bulphuh in thawhkikna pen om takpi mah hi ci-in ah na gen kik uh hi. Kohhran thukhawm chuan. Pawlpi a tukhawm tengin. Palai tirh rem an ti ta a. Palai kiseh ding hoihsa ta uh hi. Thessalonika khua aṭang chuan tirhkoh Paula va hmu turin an tir chhuak ta a ni. Thessalonika khua panin ah sawltak Paul maitang va mu dingin ah tangzang kiseh in kisawl uh hi. An kal ta tichuan tirhkoh Paula an va hmu ta a. Pai in ah sawltak Paul va mu ta uh hi. Tirhkoh Paula chuan chu thu a lo hriat hnuah chuan Korin khua aṭang chuan he Thessalonika khua mite lehkhathawn pakhatna hi a rawn ziak ta a ni. Sawltak Paul in a muh tak ciangin ah, aw, hih thu pen ci-in hong lungngai in ah Thessalonika laikhak hih pen hong gelhkhia hi. Nichina kan chhiar tak ang khan Lal Isua a thi a, a tho leh tih kan rin si chuan amah ang vek khan taksa thawhlehna kan tem leh dawn a ni tiin he lehkha hi a thawn a ni. Dena i Lai Siangtho simna le i upna tungtawnin Jesu pen si a thokik ahih man eite zong sihna pan a thokik tate hi hang ci-in ah gen hi. Chuvangin vawiinah a pawimawh em em a chu Lal Isua kan neih leh Lal Isua kan tawn a, Lal Isua kan buan a, Lal Isua khawngaihna leh Lal Isua thlarau kan chan hi a pawimawh ta ber a chu lo ni ta ni. Tuni lungsim takpi in ah Topa muan citak muang a, a na khempeuh ama tungah kinga zo a, a piakna khempeuh ah kei pen Topan pha sak bang bawl hi ci-a i lungkim thei ding thupi penpen hi. Lal Isua lo kal lehna nghaktute kan ni a. Topa Jesu hong pai kik hun a ngak tate i hi hi. Lal Isua lo kal leh hunah. Topa Jesu hong pai kik hun ciangin. Nang leh kei hian Thlarau Thianghlim kan chan a kan dawn loh chuan kan tan hian. Nang le kei in ah Kha Siangtho i ngah kei leh ei a dingin. Guarantee a awm lo a ni. Kha va theihna om lo hi. Chuvangin nang leh kei hian tun hunah Thlarau Thianghlim kan dawn a, kan chan hi a pawimawh em em a ni. Nang le kei tu hunah Kha Siangtho ngah a kamtuam i pau ding thupi mahmah hi. Tinungtu chu Thlarau a ni tih kan hmu a ni. A nungtasakin Kha Siangtho ahi hi. Chuvangin tunah hian unau, Thlarau Thianghlim kan chang tawh em, kan dawng tawh em tih hi mahni theuhah i inzawt teh ang. Tuni tu hun in sanggam aw, Kha Siangtho i tang ta hiam, Kha Siangtho i ngah hiam, kha ciapteh in ah kamtuam i pau na hiam cih kisittel ding hi hang. Kan kohhran hi Thlarau Thianghlim a din kan ni a. I pawlpi pen kha tawh a kiphut, a kilam pawlpi ahi hi. He America ramah hian California khuan lo tan chhoh a ni a. Hih America gam, California gam panin ah hong kipankhia ahi hi. Kan hriat ka ring a, unaupa. William J. Seymour a rongbawlna hi. I theih khit zong ko maw a sanggampa J.C. William i Pasian thu tangkona. He harhna ropui tak mai Azusa Street Revival tih hi 1906 khan California ramah khuan a lo thleng a ni. Khanlawhna hi 1906 in ah California gamah khanlawhna revival ong tung hi. Unaupa William J. Seymour hi Louisiana a piang a ni a. Unaupa sanggampa William pen Louisiana khua pana a piang ahi hi. Louisiana aṭangin Texas-ah Bible school kalin a awm a. Louisiana pana Texas Laisiangtho sang kah in om hi. Pathian thu chik mi leh Pathian Bible ngaina mi a ni a. Pasian thu ah cilgil mahmah in a sittel mahmah mi khat ahi hi. He thu hi a buaipui a, Tirhkohte Thiltih bung 2 chang 4 thu hi. Hih thu pen buaipih in a Sawltak a lian 2 a neu 4 thu pen aman thupi sa mahmah hi. He thu a chhiar hian a mangang ṭhin a ni. Hih thu hih kammal a sim ciang a lung ong mang zel hi. An zain Thlarau Thianghlimin an khat a tih hi a chhiar apiangin engvangin nge tun hun tun thanga mite hian kan neih ve tak loh le tih hi a buaipui a ni. A vekpi un Kha Siangtho tawh kidim hi ci-in a sim tak ciang, aw le bang hangin ei mi khempeuh ci-a ei khempeuh tungah Kha ong tung lo hiam ci-in a lungngai zel hi. Tichuan California rama kohhran pakhat Nazarene unaupa Julia te chuan an sawm ta a, heti hun lai hian unaupa William J. Seymour hi. California pawlpi khat Nazarene pawlpi mite in ah sanggampa pen Pasian thu tangko dingin khatvei ong sam uh hi. He thu a buaipui lai hi a ni a, sawi pawh a chak a, California a va kal a rawngbawl kha a chak em em mai a ni. Hih tangthu, hih Lai Siangtho kammal a buaipih laitak ahih manin ah hih thu ngiat tangko ding pen lawp mahmah in a om hi. William Seymour-a chu student, Bible student mai kha a ni a. William Seymour pen Lai Siangtho sang naupang khat hi lai hi tua in. Texas aṭanga LA thlenna tur pawh kha a nei lo a ni. Texas panin ah LA tunna ding sum zong nei lo hi. A Bible school kalpuite hnenah thawhlawm a khawn a. A Lai Siangtho sang kahpihte kiangah sum pek khat pek nih kaikhawm hi. Tichuan thawhlawm tlingkhawm chuan rail ticket a lei ta a, rawngbawl turin California a va kal a. Tua bangah a kaihkhop sumte tawh meileng ticket lei in ah California gam pai dingin kithawi hi. Tichuan a rawngbawlna turte chuan an lo welcome a. Tua ciangin ah a Pasian thugenna dingte zong nakpi takin a welcome uh hi. A zan khatna chuan a rawngbawl chu an ṭan ta a. Nitak khatna Pasian thugen kipan ta in ah. He thu Tirhkohte Thiltih bung 2 chang 4 thu hi a hril ta a ni. Hih lungdamna thu Sawltak a lian 2 a neu 4 thu pen tangkopih in nei hi. A thupui chu kha bung chang kha a ni a, an zavaiin Thlarau Thianghlim an chungah a lo thleng ta a tih thu kha a sawi a. A thupi hih Lai Siangtho bulphuh in ah amau khempeuhte tungah Kha Siangtho hong tung cih tangko hi. A sawi zawh hnu chuan an pastor chuan, a gen khit ciangin ah a pastor pa un, lo kal tawh suh tiin biakinn a khar hnan a. Hong pai nawn ken ci-in ah biakinn kalhnelh hi. William J. Seymour-a chu vakvai tak mai leh beidawng tak mai chuanin a awm ta a. William J. Seymour pen tavai in ah a lung a min ah hong om ta hi. Kan hriat angin America ramah chuan speaker pakhat kan sawm chuan lawmman te, thlenna te an lo pe ṭhin kha a ni a. I theih mah bangin ah America gamah speaker khat i sap ding leh zin tunna ding ahi zongin ah a lap gim ding ahi zongin ah lai pen vaihawmsak loh a phamawh ahi hi. Biakinn kalh khum a nih tak avangin nun beidawn takin a awm a ni. Biakinn kikalhnelh a ciah dia kisawlkhia ahih manin ah a nuntakna thanemna bekbek tawh kidim ta hi. Mahse, hriat tlak tak mai pakhat chu, ahi hangin ah phawk vilvel ding thugil mahmah khat in, khami zana a thu ngaithlate nupa pakhat khan, tua nitak khat a a thu a ngai, a thugen a ngai nupa kop khat om hi. Bible an lo keu ve a. Lai Siangtho na sim uh a. Kan unaupa William J. Seymour-a khan hei Pathian thu dik tak a ni si a sawi ni an ti a ni. Sanggampa William J. Seymour in ah Pasian thu thuman thutak hi lo maw hih pa i gen a ci uh hi. Chuvangin kha mite nupa khan William J. Seymour chu an zawng chhuak ta a ni. Tua ciangin tuate nupa in William J. Seymour pen a om omna hong zongkhia uh hi. Chuvangin vawiinah ka han sawi duh chu kan thu Bible-in a Thlarau Thianghlim chan leh dawn a pawimawh hi i puang chhuak zel ang u Lal Isua hmingin. Hallelujah. Tua hi a, tuni takin ah Lai Siangtho tungtawnin kha ngah a kamtuam pau a kha baptaina ngah a poimawh mahmah hi cih pen i phawk ding ka pulak nuam phapha hi. Chu mite nupa chuan an inah home cell nei turin an sawm ta. Tuate nupa in a inn uah home cell neihpih dingin ah amah pen sam ta uh hi. Ani pawh chuan welcome tak maiin a lo dawngsawng a, rawngbawl a ṭan ta a ni. Amaute a man zong nakpi tak welcome in ah Pasian thu tangkona hong kipan ta hi. Pathian thu zir leh ṭawngṭaina in an bul ṭan ta a. Pasian thu sinin thungetna tawh ma hong pang uh hi. Tichuan an ṭawngṭai a, Lalpa an au a, William J. Seymour-a chuan Thlarau Thianghlim a lo dawng ta a, ṭawng hriat lovin Lalpa chibai a buk ta a ni. Tua ciangin ah nakpi tak thu ngenin ah a vekpi un ah William J. Seymour tung panin ah kha hong tungin ah kha lamlahna hong ngah ta hi. Tichuan ani in a thu lo ngaithla a, home cell neipui a te kha a ṭawngṭai sak a, anni pawh chuan Thlarau Thianghlim an lo dawng ta a, ṭawng hriat lovin an ṭawng ta zel a ni. Tua ciangin ah biakpiakna home cell a neihpih a mite tungah a khutte ngen thu ngenin ah ahih tak ciang tuate zong Kha Siangtho ngah ta uh hi. An thawm chu ṭhenawmten an lo hre ta a. A usau a veng le pamten hong za in ah. Ṭhenawmten an rawn chim a. A vengten zong hong sim in ah. A rawn chim ho pawh kha Thlarau Thianghlim an chang a, an dawng ta zel a. Tua a simte zong Kha Siangtho hong ngah in ah nuam hong sa khawm uh hi. Chu in chu sawi thiah lo ngai ta, hallelujah. Tua inn pen toih lo tai mah in ah suksiat hong kul ta liang hi. An in front porch kha an thiat a. Tua ciangin ah a inn kawm bangte phelkhia in ah. Tichuan ṭhenawm khawveng kha an rawn khat a. Tua ciangin ah a khuapi le veng le pamte hong dim in. Damlote an lo kal a. Damlote hong pai uh a. Cancer natna veite an lo kal a. Cancer natna veite zong hong pai uh a. An lo ṭawngṭai sak a. Thu na ngetsak uh in ah. Damna an chang zel a ni. Damna a ngah to zel uh hi. Chu chu California ah chuan chutih hun lai chuan news-ah te an chhuah a, a thang ta em em mai a ni. Tua ciang California City ah tua hun laitakin ah news khempeuh ah hong khah ziahziah ta uh hi. Tichuan kalkawngah te chuanin an rawn chim a, an rawn khat ta vek a. Tua ciang a lampi ah pawi sim ding tua biakpiakna pia ding hong pai in ah dim cih tan hong dim ta uh hi. A kawt lawkah chuan in awl pakhat a awm a, chu chu Azusa Street. A mai mahmah inn awng no khat om in ah. Chu chu an lei a, mi 500 bawr vel leng siam that ngai kha a ni a. Tua pen lei in ah hong puahpha in ah mi 500 khawng hong ta uh hi. Mi 500 lengah chuan mi 800 te an rawn kal a. Mi 500 tatna mun ah 800 bang hong pai in ah. An ṭawngṭai sak a. Thu kingetsak in ah. Thlarau Thianghlim an dawng a. Kha Siangtho hong ngah in ah. Damna an chang zel a ni. Damna ngah to zel uh a. Pentecost ni a thil lo thleng ang chiah kha. Pentecost ni a hong tung a na lamdang thupiang tawh kibang ta hi. Pakhatin China ṭawnga a ṭawng hriat loh a kha, ama ṭawng pianpui ṭawng ngei khan an lo hre thei a ni. Khatin Sen pau in kamtuam hong pau a, khatin ama pianpih pau in na za hi. Chu a si Azusa Street ah chuan an khat ta vek a ni. Tua ciangin ah a vei le tak a mi khempeuh hong dim in ah. Ni khat voi thum an inkhawm a. Ni khatin thum vei biakpiakna hong pia uh hi. Kum 3 leh a chanve chhung chu revival ropui tak mai California khuan a rawn thleng a ni. Kum 3 le a lang sung tawntung California revival nopsakna hong tung hi. Halleluiah! Chu apostol, Halleluiah! Chu apostol ho rawngbawlna chu an sawi dan chuan zanah Pentecost ni a lu chunga rawn eng ang khan chu an inah chuan a lo eng ṭhin a ni. Tua apostol-te Pasian nasepna pen Pentecost ni mah bangin ah a tung uah zan kim lai-in ah khuavak a tang khat hong kilang hi. Tunah hian mit chuan kan hmu lo. Tunah eite le tua dan i mu lian kei a. Amaherawhchu a hriaten. Ahi hang a theitelten. Banbul te an rawn kal a an ti. Pantawng khawng zong hong pai in ah. An lo ṭawngṭai sak a. Thu na ngetsak uh a. Kut te a rawn chawr chhuak leh an ti. Khut pen hong kizom kik hi ci bawk hi. Chu revival ropui tak mai chu khawvelin a hria a. Tua khanlawhna nasia tak mai hong tung pen leitung bup in hong thei ta in ah. Japan aṭang ten an rawn chim a. American mite zong sim in ah. atang pawh an rawn chim a. Sen gam pan zong hong sim uh in ah. Europe atang pawh an rawn chim a. Europe gam pan zong hong sim in ah. A rawn chim a tikhan ṭawngṭai sak a. Hong sim mi khempeuh thu kingetsak zel uh a. Thlarau Thianghlim an lo dawng zel ta a ni. Kha Siangtho hong ngah zel uh hi. Chuvangin keini kohhran hi Lalpa Thlarau Thianghlim a din kan ni a. Tua ahih manin ah ei pawlpi pen Kha tawh a kilam pawlpi hi hi. Khut beng khawm ni. Halleluiah. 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 Amen. Halleluiah. Chuvang chuan kum rei lo te kohhran mah ni sela, khawvela miin an rawn tlan a, anmahni rama an hawn leh khan kohhran an phun a, rei lovah kohhran lian tak United Pentecostal khawvela rawn darh chhuak ta chu a ni. A kum tam nai lo pawlpi hong ding ahih hangin ah leitung gam khempeuh ah pawlpi thawmvang hong kizel in ah mun tuamtuam ah pawlpi a ban a banin hong phut kawikawi hi. Nikum khan kan UPCI General Conference Long Beach an tih ah khuan California ka zu hmang ve a. Ningkum in ah UPCI khawmpi Long Beach a cihna California mun ah zong ken zong ka va zang hi. Chu Azusa Street Revival thlengna lungphun pawh chu ka zu tlawh ve a. Tua Azusa Street mun revival tunna suang, mualsuang a kiphuh zong ka va mukha hi. He Azusa Street Revival lo thlenna a nih avangin nikum khawmpui kha ka nghakhlel em em mai a ni. Tua Azusa Street Revival khawmpi hong tun hun ahih manin ah tua hong tun hun ni bek ka ngaklah mahmah hi. Ka zu kal a, keimah tein thla ka inla, ka Facebook ah te ka post ve a ni. Va pai in ah kei le kei man kizah in ah ka Facebook ah khong ka khahkhia hi. Chu hmunah chuan building lian tak mai pakhat a awm a. Tua mun ah biakinn gol mahmah khat om in. Chu chu kan kohhran ho hianin an maintenance a. Tua pen ei pawlpite'n tua pen amau hau in puah hi. Khami hun laia thlalak te leh museum kha en turin an dah a ni. Tua hun lai-a man kizaite et theih dingin ah museum ah kikoih hi. Kan kohhran ho in an enkawl avangin nikum Long Beach, California khawmpui ah khan chumi tan pawh chuan thawhlawm an khawn a, ka thawh ve a ni. Pawlpi mite'n tua pen puah in zun ahih manin ah tua dingin zong thawhlawm hong dong ahih manin ken zong ka pia kha hi. Zanin a ka sawi duh lai tak mai a chu. Tuitak hi ka gen nop san tak in ah. William Seymour-a'n. William Seymour in. Lalpa a zawn ang hian. Topa a zon bangin. Lalpa a au ang hian. Topa a hopih bangin. Lalpa Thlarau Thianghlim i au ang u. Topa Kha Siangtho hopih sam ding hi hang. Lalpa i sawm ang u. Topa zawn ding hi hang. Lalpa hi amah sawmtute hnuchhawn ngai lo, amah sawmtute hnena lut a, cham a, thlamuan thintu a ni. Topa a hopihpih a zawnzawnte kiangah amah in nungngat ngei lo hi. Chuvangin unaute u, zanin ah hian ka sawi duh. Tua ahih manin sanggamte aw, tuitak hi ka gen noppih in. Thlarau Thianghlim i nei tawh em? Kha Siangtho tawh na kidim na hiam? Thlarau Thianghlim a pawimawh dan chu maw, Thlarau Thianghlim kan dawn chuan heng kan harsatna zawng zawng te hi min zangkhaitu a ni. Kha Siangtho a thupitna in bang hiam cih leh, Kha Siangtho na nei a ka neih leh i haksatna khempeuh hong dawn in ah zan cihtakin a kipua zang hi. Tinungtu chu Thlarau a ni. Hallelujah. A nungtasak in Kha Siangtho ahi hi. Lalpa Thlarau awmna apiangah zalenna leh hlimna, muanna a lo awm a ni. Topa Kha Siangtho omna khempeuh ah lungnopna, khamuanna, tawldamna, nosuahna tawh kidim hi. Chuvangin unaupa, unaunu, Thlarau Thianghlim i kawl tawh em? Tua ahih manin sanggamnu, sanggampa aw, Kha tawh na kidim na hiam? Thlarau Thianghlim i kawl loh chuan Lalpa lo kal leh ni ah Thlarau tinungtu kha a awm loh chuan kan lei thlan in a chhilh tawh kha a tho lo mai thei a ni. Kha Siangtho na neih kei leh Topa Jesu hong pai hun ciangin na lei nuntakna lei sungah a kituh pen tho lo kha ding hi. Thlarau nei a te chuan. Kha Siangtho a neite ahih leh. Kan taksa vaivut a chang tawh kha. I lei pen vut a vut a ciah kik pen. Kan luah nung leh dawn a ni. Hallelujah. Tua pen hong hing kik a nungta kik ding hi. Lalpa lo kal leh ni ah chuan. Topa hong pai kik hun ciangin. Kan chan tak kan nu leh kan pa, kan u leh naute hmel kan hmu leh dawn a ni. Hong nusiasa i pianna nu le pa, i sanggam u le nau mel hoih takin ah i mu kik ding hi. Chuvangin unaute u, Thlarau Thianghlim kan dawng tawh em? Tua ahih manin sanggamte aw, Kha Siangtho i ngah na hiam? Zanin ah kei chu ultra call koh ka chak tlat mai. Tuitakin ah ken ultra call zong ka lungsim ah hong om mawk hi. Unaunu in music min play sak thei em ka hre lo va. Sanggamten, thei thei i lo kal teng uh. Sanggamten music nong honsak zo diam? A lemtang bangbangin ah. Lalpa i au ang, Lalpa i sawm ang. Lungsim takpi tawh tuitakin Topa hopih dih ni. Emau daia kal ṭhian dunte pahnih kha an chanchin kan hria ang. Emau lampi a pai lawmta nihte i tangthu pen i theihsa hi. Anni pawh kha keimahni anga Jerusalem a ringtute an ni. Hallelujah. Amaute zong eimah bangmah Jerusalem a thu um mite khat ahi uh hi. Pentecost nia lo tel ve, awm ve te kha an ni. Pentecost ni a nopna a ngah kha a tang khate ahi uh hi. Lalpa a thawh leh hnuah khan a awmna chen kha an hre si lo va. Topa a thawhkik khit ciang a tunna ciang mun tel zo nawn lo uh a. Lalpan a thawh leh hnuah khan an sawi leh an lam kha a hriat avangin Lalpan Emau daia kal ṭhian dunte pahnih kha Lal Isuan a va hnaih a ni. Topa Jesu pen si dingin, kigui dingin, ni thum khit ciang thokik ding cih pen Emau lampi tawna pai mi nihte in amaute na kikumkum uh hi. Emau daia kal ṭhian dunte pahnih khan Lal Isua an sawm. Hallelujah. Emau lampi a pai lawmtate in Topa Jesu zawnin sam uh hi. Lal Isua hi amah sawmtute hnuchhawn ngai lo. Topa Jesu a hopihte maw, Topa Jesu in nungngat ngei lo hi. Lal Isua an sawm a, hallelujah. Topa Jesu hopih ahih manin a chenchilh a. Topa Jesu in giah den in, a riahchilh a, giah den in ompih a. Thlamuanna reh thei tawh lo, chul thei tawh lo a hnutchhiah a ni. Khamuanna, tawldamna a bei thei lo lungnopna nusiat hi. Chuvangin kan zavaiin lo kal ang, Lal Isua i sawm teng u. Tua ahih manin Lal Isua a mai-ah i vekpi in paikhawm ding, Topa hopih dih ni. Lal Isua i ko vang, Lal Isua i sawm. Topa hopihna thu ngen khawm nuam hi hang. Amah sawmtute hnuchhawn ngai lo. Amah zawna hopihte a nungngat ngei lo, a taisan ngei lo Topa Jesu ahi hi. Lal Isua i sawm ang, i ṭawngṭai ang. Topa Jesu hopihna thu ngen khawm ni sanggamte. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Ka dah le ka kah kawmkal uah kote hehnemna hong pia. Amen. Topa aw, ka lungdam. Amen. Hallelujah. Amen. Dah sul kah sul a khitui naptui hong nulhulhsak a, kote khitui naptui le ka dahna ka kahnate phawk nawn lo zah dong a, na kha vanglian nopsakna tangtuam hong om lum vanglian Topa na tungah lungdam kong ko. Hallelujah. Amen. Amen, amen, amen. Zion ka Pa. Zion, Zion, amen. Hallelujah. Amen, amen, amen. Deihsakna long, amen, Zion, amen. Oh, hallelujah. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Oh, Kha Siangtho aw, hehnempa Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw. Amen, amen, amen. Halleluiah. Amen, amen, amen. Jesu, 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 halleluiah, halleluiah, amen. Minthanna khempeuh nangmah hi ta hen, amen. Halleluiah, amen. Topa lungdam lua ung ei. Topa na salpa zangin Topa nong hopih man ka lung uh dam hi. Jesu na minthang tawntung ta hen, amen. Ute naute, sanggampa Thang Cin Lian, kum 42 leitungah a nungta ding Topan phal in ah, June kha 27 ni in ah hih leitung nusia hi. Lamdang ka sak mahmah khat, thunget ma deuh in ah i zawh, thunget i zawh man ka gen nop khat om in ah, tuma kum 3 lai in ah zingsang nai 2 pawl message ka phone ah hong lut ahi ve. Ka et leh Lianpi kici in ah, hiah, i naupa ci mai ni, Pa Gen i tapa Khaino i naupa Lianpi kensa in ah, Lai Siangtho hih mun san khat ka lungsim tu lai hong lawng lua in ah, a khiatna bang hi ding hiam ci in ah hong dong in ah, a Lai Siangtho mun ka et ciang lamdang sa ka hi ve. Late 116 tang 15na hi in ah, amah hong khakna ah pen bang hiam cih leh, ei Lai Siangtho ah tua version thakte ah hi in, ama mi siangtho sihna pen Topa in na sa mahmah hi a cih pen bang a deihna hi ding hiam hong ci in ah, Lianpi tawh kei kiho mengmeng vet lo, zong kizian ni lo liang lo. Lamdang sa in, aw, Topan a tapa hopih nuam taktak ahi ve maw ci in ah, tua zingsang nai 2 pawl hi in ah, lai kikhak in ah ka kiho kha khelkhel a lamdang ka sa a, amah hong nusiatna ah, ama luang tungtang ah hih bangin ah, ama nasem tuni Sia Kap a te, Pro Siam a te in ah lungdamna thu tangkona a zat theih pen sanggamnu Cingnu hampha sa ing. Halleluiah. Nu Dawlte, Sia Khamte, Siama Manlunte, ahi zong sanggampa Mangpute, amah unau khempeuh cin ka lawhkhak lohte, Dimte a kipan hampha ka sa a, ama thu i up buangin ah, i sih ni leitung a lian dahna hi phial mah ta se leh, ei hangin ah gupkhiatna thu kitangko henla, Pasian hoihna kitangko ding bangzah takin sihna manpha hiam ci-in ah tuni-in ah ka gen phapha nuam hi. Topan a tate hong hehnemsak takpi dingin ah upna lianpi i nei hi. Topan thupha hong piaksak ta hen. Late number 23 tawh David bangin ah hehnepna a deihdeih sanggamnu Cingnu ahi zongin, sanggampa Lianpi hong nusiat a it le a ngaih a kuamah ciat in ah, hih kammal tungtawnin ah tha i lakna ding ka lunggulhna in ah, Late number 23na kong sim ding a, tua khit tak ciangin ah thungetna nei in ah tuni hunte nuamtak a zo hi ding hi hang. A diakdiakin ah tuni a Pasian hong zatsak ahi Reverend Kap Lian a tungah nakpi takin ah i lungdam hi. I sih ni in ah Pasian min i phat ding hi. Halleluiah. I sih ni in khut lam in Topa min i pahtawi ni ding hi ve. Ei hun ding bang hun ding thei lo hi hang. I vek khempeuh in ah thukim in ah Pasian thu, David kammal a pulakna, Topa hoihna a muhna, a khamuanna, tua tawh thala khawm dingin ah Late number 23 hong sim nuam ing. Pasian thu ngai ni. Topa in tuu banga kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi. Lonona ah kei hong lumsak a, tuidam kiangah kei hong paipih hi. Ka nuntakna tha hong dimsak a, ama min a dingin thuman lampi ah kei hong kha hi. Sihna lim guam sung nangawn ka nawk hangin siatna ka kihta kei ding hi. Bang hang hiam cih leh kei tawh nong omkhawm a, na molhtum le na ciangkhut in kei hong lungmuangsak hi. Ka galte mai-ah kei a dingin an nong lui hi. Ka lu sathau nong nilhsak a, ka hai a dimlet hi. Ka nuntak hun sung teng hoihna le itna kipin kei hong zui taktak ding a, Topa inn sungah ka teng tawntung ding hi. Ama kammal tawh kihehnem siam dingin Topa in inntekte, sanggampa Lianpi hong nusiat, amah it a ngai a kuamah peuhte zongin, a mi siangtho khempeuhte tungah Jesu Khazih min tawh hong kip ta hen. Thungetna hong nei ding. Tuni-in inntek bangkua in Sanggampa lianpi hong nusiatna hanga itna a lak pawl le pi, khua le tui, lawm le gualte tungah hong piakkhiat uh ahi nek theih dawn theihte siansuah in Jesu Khazih nangma min tawh ka zangkhawm ding uh hi. I Pasian Jesu Khazih kiang pana hong pai ahi hehnepna a kicing, daihna a kicing thuphate in sanggampa lianpi hong nusiat a diakdiakin tulaitaka hih lai mun sana a om ahi Nu Cing Nu le a innkuanpihte tungah ahi zongin, Sia Do Kham i nu le amau nupa, amau i sung pana piang a kuamah ciat khempeuhte tungah tu le a tawntungin Jesu Khazih kiang pana hong pai hehnepna thuphate a tawntung kip den ta hen. Amen.